Assalamualaikum, selamat jumpa dengan saya. Tolong perbanyak menonton video TikTok saya ini tentang membersihkan mencuci pesawat taman ke Indonesia yang terjun ke negara tetangga lain, Presiden pertama Presiden Soekarno atau kedua Presiden kita Muhammad Hatta. Tolong perbanyak menonton video TikTok saya ini. Saya doakan selalu yang menonton video TikTok saya ini. Kami ucapkan terima kasih pada penonton semua yang menonton video TikTok saya.